大家好 ，It's Yanmei again。这是我当时在 Manchester workshop 要给大家看的第二个 PPT，但是当时没有时间看完，所以今天我们一起再过一遍。我们有6个单韵母，跟英语母语的学生解释的时候呢，我们最好把它呢跟他的母语联系在一起讲。第一个比较简单，嘴巴张大一点，提醒我们的学生 Open your mouth nice and big。第二个我们一会儿再说。第三个呢，有点像 When people hesitate in English, people say 有点像那个声音。第四个呢，跟我们学生说 It's like your double E or triple E sound, so it's E。第五个呢，像第5个呜，但是跟英语里面的长元音呜又不一样，所以我们的嘴巴呢更往前，更收拢的那个很小很小，所以用2个嘴唇去 form the smallest circle possible。去告诉我们学生 It's like if you were going to whistle， 像吹口哨一样那个口型去来说呜，要用花这么多 effort， 不然的话说出来就不到位。这个呢，我们下面一起看一下。我在跟学生教的时候呢，我觉得它是让学生从头到尾都发一这个声音，但是呢用呜的口型去发一的声音，也就是说发一，但是呢把嘴巴拢起来发，拢的像刚才那样吹口哨一样 ，so 一拢的越小越好，就是说想发一，但是要把嘴唇拢的越小越好去发一这样反复练习。讨厌的是呢，在很多时候它那个2个点是不出现的所以呢我们要提醒我们的学生 In these 4 situations after G 7 C 1是那2个眼睛是不出现的，但是我们 we still need to pronounce the U sound, so G, 区, 虚 and U。我呢这个词我们天天用beginners 天天用it means I or me, so 我不是专业的这个 phonologist， 但是我在教学的时候我发现呢，如果我跟我的英国学生们说 It's like the sound in your word tour, let's give you a tour， 让学生呢这样他们就会再去发，就会发的比较地道一点，所以我一般是这样跟学生解释的It's like you say tour。 这个本身是一个很简单的音可是呢在7种情况下不是在 Z, ZH, C, CH, S, SH, R 的后面呢它不发一定要给我们学生强调，不然的话他会比如说这个number 4他会说成 C 不是所以呢我会告诉我的学生 Please ignore the eyes here, just ignore them, concentrating on pronounce the initial sound. Okay, so 怎么教4这个音呢Please pronounce s from silk, so s, and then without changing the shape of your lips and push your voice out， 就是说你嘴唇必须不要动嘴唇不能动，然后呢把你的声音发出来就行了。 OK， 让他们再强调嘴唇一定不能动，他一动他们就一不小心就说出来什么素这样的词了So pronounce and then mustn't change your lips and push your voice out。 10也是的 number 10 10 Please pronounce sh from shop, sh, and then without changing your lips let your voice out 10。下面我们来看声母，第一行的这些黑色的声母呢就不用说，几乎不用教，因为它跟英语里是很相似的。红色的和蓝色的呢我们一起来看一下。这个 G 7 C 1其实也并不难 G 像英语里面的 Jeep without P， 7像英语里面的 cheese without Z， 西像英语里面的 sheep without P， 然后呢也是很 straightforward。蓝色的这几个呢
z 其实像英语里面的 dz， c 像英语里面的 ts， s 像英语里面的 from silk。这个 zh 和 ch 呢，他学生只能模仿了，英语里面我觉着没有 equivalent。但是 sh，it's like sh from shop。最后这个比较难教啊，英语学生也比较难搞懂。但是我一般会提醒他呢 ？It's like the s sound in the word usual。你这样指点他呢，他马上就会发的比较好一点，比较标准一点，比较地道一点。好，今天就说这么多。If you have any questions, feel free to email me on y.wu@mmu.ac.uk. Okay, bye for now.